Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang keempat dalam tafsir dan hikmah dari surah An-Nur. Kitab tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majlis ilmu ini adalah kitab tafsir yang disusun oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu dalam majlis ilmu ini sebagai rujukan utama. Apa yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insya-Allah ayat yang keempat dan ayat yang kelima dari surah An-Nur. Dan seperti biasa ia adalah majlis ilmu yang terbuka, tuan-tuan dan puan-puan. Boleh bertanya jika ada apa-apa kemusykilan, jika ada apa-apa soalan. Soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh membuka mikrofon untuk bertanya soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Surah An-Nur masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Kita boleh jumpai surah An-Nur di dalam Al-Quran pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, agama yang Allah Subhanahu wa taala syariatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diajarkan kepada kita adalah cahaya dari Allah Subhanahu wa taala untuk menerangi diri kita, untuk menerangi keluarga kita, dan untuk menerangi masyarakat kita. Surah An-Nur, jika kita bahagi isi kandungannya, boleh kita bahagi kepada dua isi kandungan utama. Mula dari ayat 1 hingga ayat yang ke-26, Allah Subhanahu wa taala sebutkan ayat-ayat yang melarang kita, menghalang kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan buruk, daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Kemudian, pada bahagian yang kedua, mula dari ayat yang ke-27 sehingga ayat yang ke-64, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan banyak adab-adab, akhlak-akhlak yang penting bagi seorang mukmin, bagi seorang muslim di dalam rumah tangga, di dalam rumah, dan di dalam masyarakat. Ini ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Ayat yang keempat dan ayat yang kelima. Ini ayat yang keempat dan nanti kita akan tengok pula ayat yang kelima. Pada ayat yang keempat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاءَ فَاجْلِدُوهُمْ 80 جَلْدَةً وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Ayat ini bermaksud, dan orang-orang yang melemparkan tuduhan zina kepada perempuan yang terpelihara kehormatannya, kemudian mereka tidak membawa 4 orang saksi, maka sebatlah mereka 80 kali sebat. Dan janganlah kamu menerima
persaksian mereka itu selama-lamanya. Karena mereka adalah orang-orang yang fasik. Ayat ini tentunya menjelaskan tentang banyak perkara, di antara perkara utama yang disebutkan di dalam ayat ini adalah larangan dari Allah Subhanahu wa taala ke atas kita orang yang beriman untuk melemparkan tuduhan zina ke atas saudara kita, ke atas orang lain. Bahkan Allah Subhanahu wa taala memberikan ancaman di dalam ayat ini, sesiapa yang melakukan perkara tersebut, Allah Subhanahu wa taala ancam dia dengan 3 perkara. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala perintahkan agar dikenakan ke atas orang tersebut, orang yang melemparkan tuduhan tadi, sebatan 80 kali. 80 kali sebat. Itu yang pertama. Dan yang kedua, Allah Subhanahu wa taala larang kita untuk menerima kesaksian dia selama-lamanya. Maka dia tidak boleh menjadi saksi. Saksi dalam akad ataupun saksi di mahkamah. Saksi dalam akad, contohnya akad pernikahan, ada orang mahu melakukan pernikahan, maka dia tidak boleh dilantik menjadi saksi. Karena Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, jangan kamu menerima persaksian mereka itu selama-lamanya. Wa ulaika humul fasiqun. Dan yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala sifatkan mereka sebagai orang-orang yang fasik. Menunjukkan perbuatan itu, yaitu melempar tuduhan berzina kepada orang lain, adalah satu dosa besar. Dosa besar yang sesiapa yang berani melakukan dosa besar tersebut, Allah Subhanahu wa taala sebutkan beberapa konsekuensi yang mesti dia tanggung ke atas pertuduhan yang dia lemparkan itu. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita kupas beberapa hukum hakam yang lain, kita tengok pada perkataan-perkataan yang ada di dalam ayat ini, agar selepas majlis ilmu ini berakhir, kita tahu perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat yang tengah kita kupas. Kita juga tahu hukum hakam yang terkandung di dalam ayat-ayat yang tengah kita kupas. Kita juga tahu apa pengajaran-pengajaran yang boleh kita ambil dalam kehidupan kita sehari-hari, yang boleh kita gunakan dalam kehidupan kita sehari-hari dari ayat-ayat yang mulia ini. Itu 3 keutamaan kita untuk kita memahami perkataan-perkataan di dalam ayat ini, untuk kita memahami hukum hakam yang ada di dalamnya, untuk kita mengambil hikmah dan pengajaran yang boleh kita gunakan di dalam keseharian kita untuk membina keimanan kita, memantapkan penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan untuk mempercantik akhlak budi kita kepada sesama saudara kita, kepada orang lain, kepada umat Islam, dan kepada semua manusia. Di dalam ayat ini, ianya dimulakan dengan perkataan wa yang bermaksud dan, kemudian diikuti dengan perkataan alladzina yang bermaksud orang-orang yang, walladzina dan orang-orang yang. Perkataan ketiga adalah perkataan yarmuna. Yarmuna. Perkataan yarmuna bermaksud mereka melempar. Huruf ya yang diakhiri dengan waw dengan nun di akhir perkataan bermaksud mereka. Yarmuna, mereka melemparkan. Dalam bahasa Arab ada beberapa perkataan yang bermaksud melempar selain dari perkataan yang ada di dalam ayat ini, di mana akar perkataan dari yarmuna adalah ra, mim dengan alif maksurah ataupun ya. Ra, mim dengan ya. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada pen, ada alat tulis, ada buku nota, sila tuan-tuan dan puan-puan tulis perkataan
yang tersusun dari 3 huruf, ra, mim dengan ya. Perkataan yang tersusun dari 3 huruf ini, ra, mim dengan ya, adalah perkataan yang bermaksud melempar, membaling, melontar. Sehingga perkataan tersebut di dalam ibadah haji digunakan untuk maksud melontar jamrah, melempar batu-batu kecil di Mina, di tempat yang telah disediakan, di tempat yang dulu dicontohkan oleh Nabi Ibrahim. Itu adalah perkataan yang digunakan untuk perbuatan tersebut. Ramyul jamarat, melempar jamrah. Perkataan yang kedua yang bermaksud melempar adalah perkataan yang juga terdiri dari 3 huruf, qaf, zal, dengan fa. Qaf, zal, dengan fa. Qadhaf. Qaf, zal, dengan fa. Itu perkataan yang lebih banyak kita gunakan untuk maksud melempar tuduhan berzina di dalam penggunaan kita. Artinya, perkataan yang biasa kita gunakan untuk maksud melemparkan tuduhan zina, menuduh orang lain melakukan perbuatan zina, adalah perkataan qadhaf. Meskipun hakikatnya perkataan yang ada dalam ayat ini dengan perkataan qadhaf memiliki akar perkataan yang memiliki maksud yang dekat, yaitu melempar, membaling, melontarkan. Jika kita memilih untuk menggunakan perkataan yang ada di dalam ayat ini, maka perkataannya adalah ar-ramyu, ra, mim dengan ya. Jika kita tukar kepada perkataan yang lain, maka perkataan yang kedua adalah qaf, zal dengan fa, qadhaf, yaitu melemparkan. Adapun di dalam syariat tentunya ya maksudnya adalah melemparkan tuduhan atau menuduh orang yang baik-baik dengan tuduhan berzina. Jika sesiapa melakukan perbuatan tersebut, menuduh sama ada tuduhan tersebut dalam bentuk ucapan atau tuduhan tersebut dalam bentuk panggilan, ya masuk ucapan juga, atau dalam bentuk tertulis, maka ia adalah dosa besar. Macam mana kita tahu ia adalah dosa besar? Sebab Allah Subhanahu wa taala sebutkan 3 konsekuensi besar ke atas orang yang melakukan perbuatan itu. Itu perkataan yang kedua, yarmuna, yang bermaksud melemparkan, melontarkan, membalikkan. Perkataan yang keempat adalah perkataan al-muhsanat. Al-muhsanat. Dalam pertemuan yang lepas, tuan-tuan dan puan-puan pun telah saya minta untuk menulis perkataan muhsan. Dan dalam pertemuan yang lepas, kita memahami bahwa perkataan muhsan maksudnya adalah orang dewasa yang telah berkahwin dan telah melakukan hubungan badan antara suami istri dengan akad perkawinan yang sah. Itu dinamakan sebagai muhsan. Makna lain dari perkataan muhsan adalah makna yang kita jumpai di dalam ayat ini, yaitu orang dewasa. Orang dewasa yang merdeka dan memelihara kehormatannya. Orang dewasa yang merdeka, yang memelihara kehormatannya, di dalam Al-Quran juga dinamakan sebagai al-muhsan. Jika dia perempuan, akan ditambahkan tak marbutah menjadi muhsanah. Jika ramai, banyak perempuannya, maka tak marbutah tersebut akan di-convert kepada alif dengan tak seperti yang ada di dalam ayat ini. Al-muhsanat. Alif dengan tak pada perkataan muhsanat, ianya tertuju kepada kaum perempuan. Berarti perkataan muhsanat yang ada di dalam ayat ini
adalah perkataan yang bermaksud perempuan-perempuan yang memelihara kehormatannya, perempuan-perempuan yang terpelihara kehormatannya. Apa maksudnya perempuan-perempuan yang memelihara kehormatannya? Maaf, maksudnya adalah bukan perempuan yang menjual diri, bukan perempuan yang menjual dirinya. Jika ada dijumpai perempuan yang menjual diri, maka dia tidak dinamakan sebagai muhsanah kerana dia tidak memelihara marwah, dia tidak memelihara kehormatan dirinya. Sedangkan kita semua, kaum muslimat, selalunya adalah muhsanat, perempuan-perempuan yang telah memelihara kehormatannya. Thumma bermaksud kemudian, lam ya'tu, mereka tidak mendatangkan, mereka tidak membawakan bi arba'ati syuhada, 4 orang saksi. Mereka membuat tuduhan bahwa seseorang telah berzina, tetapi tuduhan tersebut tidak dapat diikuti dengan kesaksian 4 orang, maka balasan ke atas mereka adalah fajliduhum thamanina jaldah. Fajlidu, maka sebatlah mereka. Fajlidu, maka sebatlah mereka. Thamanina, 80. Jaldah, sebatan. Wala, dan janganlah. Taqbalu, kamu semua menerima. Lahum, bagi mereka, syahadah, kesaksian, abadan, selama-lamanya. Wa ulaika, dan mereka itu, hum, mereka, dalam perkataan ulaika, dah bermaksud mereka itu, ditegaskan lagi dengan perkataan hum yang juga bermaksud mereka, penyebutan beberapa perkataan yang memiliki makna yang dekat, hampir, ataupun makna yang sama, di dalam Al-Quran dan di dalam bahasa Arab, di antara kesannya adalah memberikan ketegasan, memberikan penekanan, memberikan penguatan pada makna yang Allah Subhanahu wa taala mahu sampaikan. Wa ulaika hum, dan mereka itu adalah al-fasiqun, orang-orang yang fasik. Selepas kita mengetahui perkataan-perkataan yang ada di dalam ayat ini, kita akan mula mengupas berasaskan kepada apa yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah. Sebelum kita masuk pada apa yang dikupas oleh Imam Ibnu Katsir, tentu kita ada beberapa soalan. Yang pertama adalah bagaimana pula jika yang dituduh bukan perempuan tapi menuduh lelaki. Kita menuduh lelaki. Dia bukan perempuan, bukan muhsanat. Yang dituduh adalah lelaki. Adakah hukumnya akan sama atau tidak? Ini soalan yang pertama. Kemudian yang kedua, bagaimana pula jika yang dituduh adalah kanak-kanak? Yang dituduh adalah kanak-kanak. Bagaimana pula menuduh seorang kanak-kanak melakukan perbuatan zina? Tentu ia adalah satu perkara yang tak baik, perkara yang gila, perkara yang tak betul. Tapi adakah dia akan terkena hukuman sebagaimana apa yang ada di dalam ayat ini? Dan yang ketiga, apabila dia tidak diterima kesaksiannya, maka bagaimana dengan masa depan dia jika dia dah baik, dah bertaubat? Memang dulu dia pernah menyebarkan berita yang palsu tadi, berita tentang perzinahan. Dia pernah menyebarkannya. Bagaimana pula jika dia bertaubat? Itu kita akan kupas semua pada apa yang nanti dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan soalan yang terakhir, bagaimana jika tuduhan itu adalah tuduhan yang betul?
Bagaimana pula jika tuduhan itu adalah tuduhan yang betul? Maknanya dia tak menipu. Dia menyebarkan satu tuduhan dan tanpa ada orang lain yang tahu, tuduhan tersebut adalah tuduhan yang betul. Maknanya orang yang dia tuduh sebagai orang yang telah melakukan perbuatan zina adalah betul orang yang telah melakukan perbuatan zina. Adakah dia tak jadi berdosa? Dia tak jadi disebat? Dia tidak jadi tiga sanksi yang Allah Subhanahu tidak mendapatkan tiga sanksi yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di sini, atau bagaimana keadaan-keadaan seperti itu? Kita mulakan dengan bahagian pertama di dalam ayat ini, walladzina yarmunal muhsanat. Dan orang-orang yang melemparkan, perkataan yarmun artinya melemparkan, kemudian tuduhan zina, tambahan dari perkataan tuduhan zina, ia adalah perkataan yang difahami dari konteks ayat. Jika kita hanya menyebutkan perkataan yarmuna, bermaksud melempar. Jika kita ambil batu, lempar seseorang, perkataan itu pun bermaksud yarmuna. Tapi konteks ayatnya dan uh, keseluruhan bahagian awal dari surah An-Nur memang tengah menceritakan tentang perkara-perkara ini. Ayat-ayat sebelumnya yang tengah kita kupas juga menyebutkan tentang hukum hakam berkaitan dengan perzinahan. Walladzina yarmunal muhsanat. Orang-orang yang melemparkan tuduhan zina kepada perempuan-perempuan yang terpelihara kehormatannya. Jadi kita sebutkan yang dimaksud perempuan yang muhsanat adalah perempuan yang dewasa, merdeka, dan memelihara kehormatan. Ada satu lagi, maksudnya kena ada tambahan lagi, maksudnya perempuan yang berakal. Jika perempuan yang tidak berakal, orang gila, dituduh berzina, memang tak berapa betul kita menuduh orang yang gila berzina, tapi dia tidak, orang gila tersebut tidak dinamakan sebagai uh, muhsanah. Dan muhsanah yang dimaksud di sini juga adalah perempuan muslimah, dewasa, Islam, dewasa beragama Islam, merdeka, berakal. Itu kriteria untuk apa yang dinamakan sebagai muhsanah. Imam Ibnu Katsir rahimahullah taala, beliau berkata, ayat yang mulia ini menerangkan hukum sebat terhadap orang yang melemparkan tuduhan zina kepada wanita yang terpelihara kehormatannya, yaitu al-muhsanat, yaitu wanita merdeka, baligh dan suci. Imam Ibnu Katsir kemudian berkata, sebagai jawaban kata soalan yang tadi kita tanyakan, jika yang dituduh itu lelaki, maka penuduhnya juga akan disebat. Maknanya hukum hakamnya tidak saja terfokus kepada yang menuduh perempuan berzina, tapi juga yang menuduh, menyebarkan berita bahwa seorang lelaki telah berzina. Maka penuduhnya juga disebat. Hukumannya adalah hukuman yang sama. Dan tiada perselisihan, maknanya tiada perbezaan pandangan di antara umat Islam, di antara para ulama berkaitan dengan perkara tersebut. Jika penuduh mendatangkan bukti atas kebenaran tuduhannya, maka gugurlah hukuman tersebut. Jika penuduh mendatangkan bukti, mendatangkan 4 orang saksi, atau 3 orang saksi ditambah dengan dia, berarti jadi 4, maka gugurlah tuduhan tersebut. Tapi jika dia hanya satu orang, atau 2 orang, atau 3 orang datang ke mahkamah, atau 3 orang ini menyebarkan berita bahwa seseorang lelaki ini atau seseorang perempuan itu atau pasangan lelaki dan perempuan ini telah melakukan perbuatan zina, maka berita yang mereka sebarkan, tuduhan yang mereka sebutkan adalah dinamakan sebagai al-qazaf atau ramyul muhsanat bizina, melemparkan tuduhan terhadap orang lain
dengan tuduhan berzina. Kita coba kupas isu yang tadi kita tanyakan di permulaan. Bagaimana jika ia adalah berita yang betul? Orang ini menyebarkan berita yang betul. Orang ini datang ke mahkamah menyampaikan berita yang betul. Orang ini sebarkan di media sosial berita yang betul terjadi. Apa maksud berita yang betul terjadi? Maknanya ketika dia mengatakan bahwa fulan ini yang bernama ABC ini, dia telah berzina. Dia telah berzina dengan jiran saya yang bernama ABD. Artinya sekarang tuduhannya terhadap dua orang tadi, lelaki dan perempuan. Dan dalam realiti, mereka betul telah melakukan perbuatan zina. Adakah yang menyebarkan berita itu, yang melemparkan tuduhan itu, terlepas dari hukuman? Jawabannya, inilah yang dinamakan sebagai tuduhan. Inilah yang dinamakan sebagai qadhful muhsanat. Kerana keadaan yang orang melemparkan tuduhan tidak dinamakan sebagai qadhaf adalah ketika dia datang bersama tiga orang yang lain. Di mana ketiga orang lain bersama dengan dia, semua menyaksikan, semua menjadi saksi bahwa fulan tadi telah berzina. Sekarang tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mahu tahu apa yang sebenarnya diinginkan oleh syariat. Apa yang sebenarnya ingin dicapai oleh agama. Adakah agama mahu mensabitkan hukuman ke atas orang yang melakukan perbuatan zina, ataukah agama mahu agar setiap orang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, hindari dan jauhkan perbuatan tersebut. Tentu kita dengan mudah, dengan penuh keyakinan akan mengatakan agama yang Allah turunkan ini, syariat yang Allah turunkan ini, mahu agar kita semua manusia hidup dengan baik, hidup dengan mengikut aturan Allah. Jika kita melakukan dosa, kita bertaubat, kembali kepada Allah. Agama bukan diturunkan dengan tujuan untuk mengenakan hukuman dunia ke atas orang yang melakukan dosa. Orang yang melakukan dosa, jika ia berkaitan dengan hak Allah, maka Allah menyeru mereka untuk bertaubat, kembali kepada Allah, meminta ampun kepada Allah. Itu agama. Hukum hakam dan syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, tujuan utamanya adalah itu, agar manusia ikut kepada aturan Allah, agar manusia kembali kepada hukum hakam Allah, manusia taat kepada Allah, bukan tujuan syariat agar setiap pelaku dosa terkena hukuman di dunia. Itu bukan tujuan utama dari syariat. Sehingga jika seseorang melemparkan tuduhan zina kepada orang yang hakikatnya betul berzina, maka hakikatnya ia bukan tuduhan palsu. Hakikatnya ia tuduhan yang betul, tapi adakah agama mengiktiraf ia sebagai tuduhan yang betul? Jawabannya tidak. Adakah agama mahu melindungi orang yang telah melakukan perbuatan zina? Tidak. Agama mahu agar orang yang tahu bahwa fulan tadi telah melakukan perbuatan zina, kenapa sampai dia boleh tahu? Kenapa sampai boleh dia tahu? Kenapa sampai dia boleh tahu? Jika dia boleh tahu sebab dia melihat, dia nampak perbuatan itu, kenapa engkau yang melihat, nampak orang melakukan perbuatan dosa, engkau diam? Dalam agama kita, jika tengok ada orang melakukan perbuatan dosa, kita diperintahkan oleh agama untuk menghalang. Untuk menghalang, bukan
orang tengah melakukan perbuatan dosa, dia tengok. Nah, nanti saya akan sebarkan beritanya. Ini berita betul nih, saya tak tipu. Saya tengok betul dengan mata saya. Nanti saya nak sebarkan. Saya nanti biar dia kena hukum. Di mana keimanan orang yang menyaksikan, masa dia menyaksikan itu? Adakah dia seronok? Wah, sekarang saya dah tahu dah bagaimana dia boleh kena hukuman. Adakah itu yang diinginkan oleh agama? Tentunya tidak. Agama kita mahu agar orang yang melihat perbuatan dosa dilakukan oleh saudara sesama Islam, yang perlu kita lakukan adalah memberikan nasihat, yang perlu kita lakukan adalah menegur, yang perlu kita lakukan adalah menghalang. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Dan sepanjang sejarah umat Islam, semasa umat Islam mengamalkan undang-undang Islam, menerapkan hukum hakam Islam, tidak akan kita jumpai ada kes di mana ada 4 orang saksi datang ke mahkamah dan mengakui bahwa kami telah melihat seseorang melakukan perbuatan zina. Tak akan kita jumpai dalam sejarah umat Islam 1.500 tahun ataupun lebih. Ada orang yang melemparkan tuduhan zina, maka mereka akan kena hukuman sebat. Tapi jika sampai sempurna syarat, ada 4 orang duduk menyaksikan pasangan lelaki dan perempuan berzina, kemudian 4 orang ini pergi ke mahkamah dan buat pengaduan, dia satu benda yang pelik. Dia satu benda yang tidak akan ada dalam fitrah seorang Islam. Melihat orang melakukan perbuatan zina, diam, dan menyaksikannya, lalu membuat laporan bahwa pasangan itu telah melakukan perbuatan zina. Sebab mereka menyaksikan dosa yang patut mereka lakukan adalah, dah lebih sekarang, 4 orang lelaki melihat perbuatan tersebut. Sepatutnya 4 orang ini menghalang mereka daripada melakukan dosa. Jika penuduh mendatangkan bukti atas kebenaran tuduhannya, yaitu mendatangkan 4 orang saksi, ataupun 3 orang saksi ditambah dengan dia jadi 4, maka gugurlah hukuman terhadapnya, gugurlah hukuman dunia itu ke atasnya. Tapi keadaan yang dia, 4 orang ini, tengok orang melakukan perbuatan zina tanpa ada terbuka hati tanpa ada keinginan untuk menghalang, itu dah dikira sebagai diam ke atas kemungkaran yang hukuman akhiratnya boleh jadi besar dari Allah Subhanahu wa taala. Tsumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada. Kemudian mereka tidak membawa 4 orang saksi. Artinya menyebarkan berita bahwa fulan telah berzina, fulanah telah berzina, ia dinamakan sebagai qadzab, yang sesiapa yang tidak dapat mendatangkan 4 orang saksi, maka tuduhan itu dinamakan sebagai qadzab dan dia berdosa. Berdosa, meskipun dia tidak membuat tuduhan yang palsu. Meskipun boleh jadi dia melihat dengan betul. Maka jika dia melihat dengan betul orang melakukan zina, apa yang kena dia buat? Tadi yang pertama kita dah tahu. Dia kena melarang, dia kena menegur, dia kena memberikan nasihat. Jika dia tak ada kuasa untuk memberikan teguran, untuk memberikan nasihat, sebab dia takut orang yang melakukannya adalah orang yang memiliki kuasa lebih besar daripada dia tiada kemampuan untuk mengingkarinya, sekurang-kurangnya hati dia tahu bahwa itu adalah perbuatan dosa. Sekurang-kurangnya dia mengingkari perbuatan itu di dalam hatinya. Wadzalika ad'aful iman. Itu adalah bentuk keimanan yang paling rendah. Jika yang ini pun tak ada, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai mengatakan, "Walaisa wara'a dzalika habbatu khardalin min iman." Jika pengingkaran dalam hati pun dah tiada, maka bagaikan keimanan kita
dah tiada sebesar biji sawi sekalipun. Hukuman yang Allah Subhanahu wa taala berikan ke atas orang yang melakukan qazaf, sama ada tuduhan tersebut betul terjadi ataupun tidak. Sama ada tuduhan itu, apa yang dia tuduhkan itu, dalam realitinya betul terjadi ataupun tidak, hukuman tetap Allah berikan kepadanya. Fajliduhum thamanina jaldah, sebatlah mereka 80 kali sebat, wala taqbalu lahum syahadatan abada, dan janganlah kamu menerima persaksian mereka itu selama-lamanya. Wa ulaika humul fasiqun, karena mereka itu adalah orang-orang yang fasik. Orang-orang yang fasik maksudnya adalah orang yang melakukan dosa besar dan menzahirkan dosa besar itu. Yang berzina juga melakukan dosa besar. Yang berzina melakukan dosa besar. Tapi ayat ini bukan tengah mengupas tentang orang yang berzina, sebab orang yang berzina telah dikupas pada ayat sebelumnya, ayat 2 dan 3. Pada ayat 4 ini bukan tengah mengupas ayat orang yang berzina, jadi jangan dikatakan bahwa mereka Allah mahu melindungi orang yang berzina, bukan itu. Berkaitan dengan orang yang berzina sudah dikupas pada 2 ayat sebelumnya. Ayat ini adalah berkaitan dengan orang yang menceritakan tentang perbuatan buruk yang dilakukan oleh orang lain. Salah ke tuan-tuan dan puan-puan, kita menceritakan perbuatan buruk yang dilakukan oleh orang lain, meskipun perbuatan buruk itu betul terjadi. Jawabannya, ya salah. Di mana salahnya? Apa salah saya menceritakan benda yang betul terjadi? Tidak semua benda yang betul terjadi layak untuk kita ceritakan. Di dalam rumah kita, di dalam rumah tangga kita, atuk nenek kita, ibu ayah kita, terkadang mengucapkan kepada kita perkara yang tak berapa elok, panggil kita dengan panggilan yang buruk. Jika itu betul terjadi, adakah kita akan ceritakan kepada semua orang keburukan yang pernah dilakukan oleh kedua ibu bapak kita? Tentu tidak. Tidak semua perkara yang betul terjadi layak untuk kita sebarkan. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang terbiasa mendengar berita-berita tentang perkara-perkara yang buruk, perkara-perkara yang songsang, perkara-perkara yang tak patut terjadi, keinginan manusia untuk ikut pada perbuatan itu adalah lebih besar dibandingkan dengan benda-benda yang dia tak pernah dengar. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Jika kanak-kanak tak pernah dengar berita tentang kes dadah, mereka tak akan tahu apa itu dadah. Mereka tak akan tahu apa itu rokok, mereka tak akan tahu apa itu benda-benda yang buruk. Tapi setiap hari mereka dengar berita, disebarkan, tangkap orang telah uh, menjual dadah ini, menggunakan dadah itu, sudah banyak tersebar, maka orang jadi ada keingintahuan untuk apa benda itu yang disebut dalam berita. Demikian juga kes-kes yang berkaitan dengan penyimpangan seksual. Lelaki suka dengan lelaki, perempuan suka dengan perempuan. Jika ia tiada dalam berita, jika ia tidak disebarkan dalam media sosial, boleh jadi kita akan ada generasi yang tak tahu apa benda itu. Sehingga penyimpangan seperti itu tidak tersebar dalam masyarakat. Tapi jika ia sudah normal, bukan normal dianggap bahwa itu sebagai benda baik, tapi sudah normal kita selalu dengar dalam berita, maka banyak orang yang tertanya-tanya, apa sih benda itu? Apa salahnya? Maknanya, menyebarkan berita yang buruk, ada banyak kesan-kesan yang buruk. Dan sebaliknya, menyebarkan berita-berita yang baik akan memberikan banyak kesan yang baik. Jika yang kita dengar setiap hari di berita, budak tahfiz umur 9 tahun telah berjaya menghafal Al-Quran. Itu yang selalu kita dengar, maka
kita termotivasi untuk menghafal Al-Quran. Jika yang kita dengar adalah budak tahfiz di satu sekolah tahfiz telah berjaya menghafal Al-Quran dan menguasai terjemahan Al-Quran dalam bahasa Inggris. Seronok kita dengar dan termotivasi kita untuk menyekolahkan anak kita di sekolah-sekolah tersebut. Tapi jika berita yang kita dengar, pelecehan seksual terjadi di sekolah tahfiz ini, kes bully terjadi di sekolah tahfiz ini, berita-berita buruk yang disebarkan oleh orang, berita-berita buruk yang disebarkan, maka lama-kelamaan pikiran kita selalu mengkaitkan antara keburukan-keburukan tersebut dengan institusi-institusi Islam dan lain sebagainya. Maknanya ada banyak kesan buruk dari tersebarnya berita buruk. Bukan agama mahu menutupi keburukan. Dosa adalah dosa. Perbuatan buruk adalah perbuatan buruk. Oke, perbuatan yang dilakukan oleh, maaf, ada kelas. Oke, itu kenapa orang yang menuduh perbuatan zina, meskipun betul perbuatan zina terjadi di dalam agama, dia akan dikenakan ke atasnya hukuman yang berat. Sebab dia akan menyebarkan, sebab berita tersebut akan menjadi satu berita. Apa yang dituduhkan akan menjadi satu berita. Berita yang disebarkan dari jiran ke jiran, dari mulut ke mulut, yang menyebabkan jika semua orang dah dengar tentang kes tersebut, maka biasalah tuh. Jika sudah sampai pada keadaan biasa dah latu, biasalah dah tu, biasa dah latu. Jika dah terucap perkataan seperti itu, biasa, seakan-akan dosa menjadi sesuatu perkara yang normal. Agama mahu agar kita tidak menormalisasikan perbuatan dosa. Maka Allah tegaskan, sebatlah mereka 80 kali sebat. Jangan kamu menerima persaksian mereka itu selama-lamanya. Kerana mereka adalah orang-orang yang fasik. 3, konsekuensi yang Allah Subhanahu wa taala tanggungkan ke atas mereka. Maka diwajibkan ke atas penuduh yang tidak mendatangkan bukti, Allah tetapkan ke atas mereka 3 hukuman. Pertama, disebat 80 kali. Yang kedua, kesaksiannya ditolak selama-lamanya. Maksud kesaksiannya ditolak selama-lamanya adalah dia tidak boleh dijadikan saksi atas perkara apapun. Kita nak beli rumah, perlu panggil saksi. Tak boleh. Orang yang pernah menyebarkan berita zina, tak boleh selama-lamanya dijadikan sebagai saksi. Anak buah saya nak menikah, boleh tuan menjadi saksi atas pernikahan tersebut? Tak boleh. Dia yang pernah menyebarkan berita tentang zina tak boleh menjadi saksi. Kesaksiannya ditolak selama-lamanya. Atau dia datang ke mahkamah, saya menyaksikan bahwa dia adalah pencuri. Saya menyaksikan bahwa dia tak diterima kesaksiannya selama-lamanya. Yang ketiga, dia disifatkan sebagai orang yang fasik. Orang yang fasik maksudnya orang yang tidak adil, orang yang dikenal sebagai pelaku dosa besar di sisi Allah dan di sisi manusia. Tapi Allah berfirman pada ayat yang kelima, illal ladzina tabu. Kecuali orang-orang yang telah bertaubat. Mimba dzalik, selepas itu. Allah dah nyatakan menuduh tadi adalah perbuatan dosa, maka mereka pun telah dihukum, telah disebat 80 kali. Kemudian lepas itu mereka pun sadar. Mereka pun sadar bahwa mereka telah melakukan dosa. Wa aslahu, mereka memperbaiki diri mereka. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah Ghafurur Rahim, pengampun, penyayang, maha pengampun dan maha mengasihani. Perkataan illa bermaksud kecuali alladzina, orang-orang yang tabu, mereka bertaubat, mimba dzalik, selepas itu, wa aslahu, dan mereka memperbaiki diri, amal, memperbaiki akhlak. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah Ghafurur Rahim, pengampun dan penyayang. Pengampun penyayang atau
Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Kecuali, kita tengok balik, maaf, kecuali jika mereka bertaubat. Kecuali jika mereka bertaubat, maka perkataan kecuali ini adalah menafikan apa yang telah disebutkan tadi. Yang tadi disebutkan 3 perkara. Dijatuhkan hukuman sebat, dianggap sebagai orang yang ditolak kesaksiannya, dan yang ketiga adalah orang disifatkan sebagai orang yang fasik. Melainkan apabila mereka bertaubat. Apa di antara 3 perkara ini yang akan terhapus selepas mereka bertaubat? Adakah yang terhapus hanya yang ketiga, maknanya mereka telah pun disebat dan mereka selama-lamanya tidak akan diterima kesaksian, tapi mereka sudah tidak lagi dinamakan sebagai orang yang fasik. Ataukah pengecualiannya pada 2 yang terakhir, yaitu mereka sudah tidak lagi dikira sebagai orang fasik, dan sekarang apabila mereka membuat kesaksian, maka kesaksian mereka akan diterima. Kesaksian dalam perkara yang lain, jadi saksi akad nikah, jadi saksi pembelian rumah, jadi saksi atas kes-kes yang lain akan diterima. Di sini Imam Ibnu Katsir rahimahullah taala sebutkan 3 pandangan ulama berkaitan dengan pengecualian yang disebutkan dalam ayat ini. Imam Ibnu Katsir mengatakan, para ulama berselisih pendapat tentang pengecualian ini. Adakah ia hanya tertuju kepada hukuman yang ketiga sahaja, yaitu sifat fasik, maka apabila dia bertaubat, itu hanya mengangkat sifat kefasikannya sahaja. Tetapi kesaksiannya tetap ditolak, meskipun dah bertaubat. Atau ia kembali kepada 2 hukuman yang terakhir, yaitu sifat fasik dan penolakan kesaksian. Pandangan yang pertama, Imam Malik, Imam Ahmad, dan Imam Asy-Syafi'i berpandangan bahwa jika penuduh tadi, orang yang melemparkan berita zina tadi, dia dah bertaubat, maka kesaksiannya pada perkara yang lain di masa yang akan datang akan diterima dan hukum fasik terangkat daripadanya. Artinya tertuju kepada 2 pengecualiannya. Sekarang dia dah bertaubat. Maka sekarang jika dia mahu menjadi saksi atas perkahwinan, boleh jadi saksi dalam perkahwinan sebab dia dah bertaubat. Dia sudah tidak lagi ditolak kesaksiannya dan sudah tidak lagi disifatkan sebagai orang fasik. Pandangan yang kedua, Imam Abu Hanifah berpandangan bahwa pengecualian hanya tertuju kepada hukuman yang ketiga sahaja, yaitu disifatkan sebagai orang fasik. Maka kefasikannya terangkat dengan dia bertaubat. Jika dia bertaubat, maka sekarang dia bukan lagi orang yang fasik. Tapi adakah dia boleh menjadi saksi? Kesaksiannya tetap ditolak selama-lamanya, selagi dia masih hidup di dunia. Jika selepas dia mengucapkan tuduhan berzina, dia bertaubat, maka kesaksian dia seumur hidup di dunia tak akan diterima. Kesaksian dia hanya akan diterima nanti di akhirat. Di dunia sudah sekali terucap, selama-lamanya di dunia, menurut Al-Imam Abu Hanifah, dia tidak akan diterima kesaksiannya. Kenapa sampai macam itu? Sebab dalam ayatnya Allah sebutkan perkataan abadan, selama-lamanya. Ini juga pandangan Al-Qadhi Syurai, Ibrahim An-Nakhai, Said bin Jubair, Makhul, dan Abdurrahman bin Zaid bin Jabir. Pandangan yang ketiga, Sya'bi dan Ad-Dhahak berkata, kesaksiannya tidak diterima walaupun dia telah bertaubat, kecuali dia buat pengakuan bahwa apa yang saya tuduhkan dahulu adalah tuduhan yang palsu. Jika dia sudah menafikan tuduhan tersebut, dulu saya pernah menuduh orang ini berzina, perempuan itu berzina, saya pernah mengatakan itu, saya mengaku bahwa itu adalah tuduhan yang palsu dan sekarang saya dah bertaubat. Jika dia membuat pengakuan seperti itu, para ulama ini berpandangan, bermaksud, dia telah memperbaiki dirinya, wa aslahu. Maka kesaksiannya mula saat itu
akan diterima. Maknanya dia boleh jadi saksi dalam akad nikah, dia boleh jadi saksi dalam jual beli dan lain sebagainya. Wallahu taala a'la wa a'lam. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dari apa yang kita kupas tadi, dari apa yang kita pelajari, ada beberapa pengajaran. Yang pertama tentunya menuduh tanpa bukti. Menuduh tanpa bukti adalah jenayah besar yang membawa kepada hukuman yang berat. Menuduh tanpa bukti. Dalam kes perzinahan, maksud menuduh tanpa bukti adalah menuduh tanpa membawa 4 orang saksi. Meskipun perkara itu adalah perkara yang betul terjadi, tapi tanpa mendatangkan 4 orang saksi berarti kita telah menyebarkan satu berita yang buruk dan kita dah tahu tadi apa kesan dari berita buruk dalam masyarakat. Yang kedua, tuduhan palsu bukan sekedar dosa pribadi, ia merusakkan sistem keadilan. Maknanya boleh jadi orang yang tak bersalah jadi buruk nama dan menjatuhkan maruah manusia. Dan yang ketiga, tentu pengajarannya adalah Allah sentiasa membuka pintu taubat bagi sesiapa yang sedar, insaf, dan mahu memperbaiki diri. Mulut tak ada tulang, sehingga manusia kadang susah untuk mengawalnya. Tapi apa yang dah terucap, jika ia adalah perkara yang buruk, boleh jadi susah untuk manusia bertaubat darinya. Terlebih lagi jika ditambah dengan ego dan kesombongan, selalu membela dan mempertahankan diri padahal agama dah nyatakan bahwa ia adalah perkara yang salah. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah, ini apa yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari ada manfaat, ada kebaikannya. Dan terakhir, tuan-tuan dan puan-puan dah mengaji hari ini, jika tidak, jika sudah alhamdulillah, jika belum dan ada kesusahan untuk membaca Al-Quran, maka kami di Bi'anahum Quran mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk mengaji, untuk belajar Al-Quran, dan kami ada orang-orang yang boleh membantu tuan-tuan dan puan-puan untuk membaca Al-Quran, untuk mempelajari bagaimana membaca Al-Quran dengan mudah. Insya Allah guru-guru kami tak bawa rotan masa mengajar. Semoga apa yang tadi kita pelajari ada manfaat dan kebaikannya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Syukran. wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Syukran. Jazakumullah Terima kasih, khairan. Ustaz. Afwan. Terima kasih, Ustaz. Jazakumullah khairan. Did you just... Oh my God. So smelly. Ew.